chabai khe exactly no wngya, hai ba? Chwng bisma aswk lai ma bai na kosto bai na, aswk kok borok na rwla. Main kok khe omo se, thansa tongmani chwng kunu kok salai nangya. Ek line se nangya ta. Tei tabuk chwng main kok khe chini committee khanani, joto chini adong song active ma tongnai, je norok committee bagwi je borok norok ek khlaio, a adong song belai active ma tongnai. Nai bai chini borok song sai thangkha, chini 48 polling station tongo. 48 polling station bisingo a 48 committee nai. Na committee bisingo khoroksa president tongnai, secretary tongnai, cashier tongnai, jodi election phuru o chini joto adong je active tong hwnkhe borok bising committee khlaiwi je kunu jaga tabuk chini CM phainai tong, deputy CM phainai tong, Maharaj phainai tong, chini MDC phainai tong, chini central leader phainai tong, a jaga o chini a committee no active tongwi program manage khlainai, flag kainai, poster thepanai, omo hai khe mane kaham khlai je program arrange khlainani bagwi o je committee rok chwng kaisa active leader ma wngnai. Abo bai chini YTF ni working president sai thangkha. Kaisa committee o just okra simi tongo. Ang bai bo kaisa kunu ni kunu bwkhak twibo allegation ma khna. Yaba ang sana muchungo obo se okra cherai bwrwi hinwi oi chwng joto thangwi samung khe amai kwrak tei khe kunu jaga tong manglak. Abo je cherai khema jaga cherai nidi, okra khema jaga okra nidi, bwrwi khema jaga bwrwi nidi. Abo bo cherai ko, bo mature ya ko, bo mature, bo okra experience gwnang, mane amtwi khe divide khlai lai oi. Tomo jodi chwng buji lai mani bisingtwi chwng kaham khe committee, mane form khlai kha hwnkhe chini o je kunu bwskang je one last je samungno chwng je samung success khlai manai. Tei se omo tongo. Jeboro 8 kg hilik no paio, bono 8 kg ojon di. Jeboro 2 kg paio, bono 2 kg ojon di. 2 kg paio no 8 kg ojon di khai, bi bisma kwrwngsa, bisma kwrwi, bek bung phai jai phai. Abo chwng kisa korma khlai. Kintu jabo thapa o sumai, thapa o, thapa o, thapa o sumai, thapa o, thapa o yaphadi, thapa o sumai komo sinani. Omo hai ta. Omo hai khlai, chwng chini committee bisingo tabuk chini youth no bo tongdi, okra no bo tongdi, bwrwi no bo tongdi, mane joto jaga no tongdi. Tei je jaga o committee bisingo flag banner thepana bagwi khaphurno nango. Je khaphurnai o alga thepai. Je energy gwnang no. A jaga khaphurnai thepai tongmo jodi tei bo buja thokno thepai kha khe a jaga dino 100 ta thepai kha ma jago 10 ta kai tang hai. Abo chwng calculation ma tongnai. Abo bai je nono aswk effort khai khe mane no, obo ya je o, chwngno samung ya, chwngno no, omo hai, omo somo, amtwi hinani kok. Nai khe chwng uansuknai, bubagra je dagi mani chwng thansa. O thansa ni bisingtwi chwng buji ya ni bisingtwi chwng chini bubagra ni je one last fight swkango chwng bono kwplai khlainai bagwi o samung ma tangnai. Nai khe bo sio, bo leader no bo jaga tuni kha hwnkhe output kaham manai. Bo leader no bo barsa kha hwnkhe o samung kaham khe execute wngnai. Abo bai kaham khe sio. Aboni chwng bono omo rikha khe chwng vote riya, bono omo khe chwng candidate no omo vote riya. Abo chwng uansuknai tongo. Tei bubagra je decision namani abo soi, bubagra je dagi mani abo soi, omo hai khe chwng samung ma khlainai. Tei hwnkhe chini bwskango belai khe choba kotor tongo. Chwng tabuk Tipra Motha ADC haphango tongmani chwng omo hai khe ta uansukdi je chwngno mane continue wngwi thangnai. Obo ya. Tamni hwnkhe tini Tipra Motha ADC phaikha bwswk samung khlai mankha. Tisa bwskango teibo chwng par mane teibo samung khlai mani. Omo hai khe uansukdi chwng samung khlainai. Je jaga bwthangwi tongmani a jaga chini bwthangnai chini jora kwrwi. Amo khe samung khlainai. Tini bo chini bagwi je aske sacrifice khlai tongo, chai ni ya khai tini sacrifice khlai tongo. Tini sori hama twi phano bo tini bini sak bo uansukna jora kwrwi chini bangma uansuk bo tini bini sori nai jora kwrwi tongo. O jora no tabuk chwng chini joto lukurok thani khoroksa khoroksa khe o samungno chwng ma charinai. Tamoni specially chini youth rok, youth rok no belai no hojak ma tongnai. Youth belai kwrak nangnai. Je jagao youth kwrak bo a jagao tei kebo mecheng manya. Tei kaisa, je jagao nari shokti tongo, a jagao kebo kasu manya. Tei kaisa saimano, je jagao thani chini bwrwi, chini TWN abo song belai kha, ware borok belai khe borok, mane bwkha youth kha borok. Tei tini oro bisingo basa basa, bwsa lumjak no khe phaimani, phaijak bo tongna. Basa basa ali phuijakya, mai borjakya, tini Bubagrani o thansani chobani bagwi pinani bagwi, chwng kok sanani bagwi hini, o jora yapharmani bo tongkha. Baksa baksa nogo bazar hati khlaijakya, chini okrani bisingo tini bazar hati khlainani nangwi tongo, tini bazar hati thangraliya, tini Bubagrano choba thangwi, chwng tini kebo kwrangnai omo hai tongma tongkha, phiya o je jorano khibimani, o khibima jorano waste ta khlaidi. Tai khe chwng samung khlaiwi chwng jitina nangnai, jitikha khe chwng bwskango chini world last je solution no chwng manani nangnai. Ani Bubagra sai tongo, जीतेंगे तो जीतेंगे, हारेंगे तो हारेंगे, but one last fight हम लोग जरूर करेंगे। Khainai, chwng khaina bagwi chwng joto luku tiyarjak, chwng jephuru chini Khowai bwkhakni chini joto chini warriors rok, chwng belai kwrak khe ongkhorjak nugo. Ang bai tini Ashram bai wngthung, Ramchandra bai wngthung. O belai kathma kwrak kwrak rajak, tini BJP bo surrender khlaijak, Ramchandra bai Ashram bai o side le chwng yang bai buchung hinwi borok already borok bwkhao mekhemjak se. Ang bai tini o jaga tamo thani bo, tini bwskang je o one last fight is semi final bai final no chwng pura khom khom khe khlai khe tabuk chini je booth committee khama bisingo je chini adong kham khe khom khom hapnai borok chini o jora. Ang bai tini chini bwskango chini adong tongo, chini honorable deputy CM tongo, chini honorable MDC tongo, chini joto chini adong leaders rok forest council no guide khlaina bagwi norok ang je kono problem face khe chwngbo tongo, norok swngdi, doubt tongmani swngdi, bahai khe khlainani. Kintu obono ang uansugo, obono ang koi uansugo, kebo bo kwrwng bo rwngya, bo kwtal, bo kwcham, bo chini ang teibo experience tongo, bo boyosko, mature, mature wngmo hinwi norok kono din divide ta khlaidi. Tai khe mature, immature ni kunu kwrwi, jora jora o okra tong jodi chele tong tong hwnkhe, o chele phano sa okra tong tongwi ma thango. Kebo tong jodi okra chele tong tong jodi bujiya hwnkhe, o okra bo chele no ma bujo. Amo khe amo bwkhano chwng bwsa ma tongnai. Kono dino boyos bai mature ya, experience bai se mature no, gyan bai se mature no, amo khe chwng bwsa ma tongnai. Amo tini o jaga tei chini borok ma se kok se thangmani 48 je polling station, jaga tini complete khlaiya. 48 polling station complete khlaiya. Khar khlaiya. Mane 48 je polling station, mane joto bodo sobai ya. Joto ma joto. 48 polling station joto joto. Khoroksa bo tongya kisa. 48 polling station joto jagani. President tong khe tongno. Bwrwi rok khe, bwrwi khe khumsa khe tongo. Booth committee o khumsa khe tong. Acha. And youth program, youth, YTF, YTF khoroksa tong. YTF, YTF, YTF. Thik ase to, kobri, kobri. Obo jodi complete khe hwnkhe no jornai complete khlaidi, complete khlaini yagulo chini observer tongo yang khoroknwi, tei ang bo tongo, tei chini leaders tongo yang chini YTF working president tongo, chini honorable deputy CM tongo, chini buma bodol ni chini TWF chini abo tongo, norok jotono kwrwngdi abo jahate nongni o jagani community no strong khlaina wngthung. Tei tabuk kok hai se political chwngno kunu kok salai nangya. Politics ni kok salaima salaima buchino, mane, buni dophani borok chwngno politics thwngsuka. Ebo chwngte politics ni kok salaiya, chwngte thansa ni kok salai. Thansa ni bahai khe chwng chini one last ni kwplai nai, chini greater development swnamma bisingtwi chwng bahai khe chini permanent solution mane. Obo chwng chwng bwkha moni nangna nangnai. Ang bagwi Tamo jodi chini bubagra je chini bai uansukmani, one last fight kwplai wngwi, chini permanent solution chini ha chini odhikar chini ha chini samung khlai mankhe, aboni yagulo o jaga bisingo jesa phano khlai abo nong ichha. Jesa phano khlai abo nong ichha. Kintu chwng a je permanent solution bai asa chwng thansa khe chini baba bhawan tongwi chwng chini bubagrani chobani chwng kwplai khlaina nangnai. Ang bai bwskango jora kwbangma je politician phai tongo, phirok phainai. BJP wngthung, CPM wngthung, Congress wngthung, IPFT wngthung, Trinamool wngthung, keba obo totally norok aboni ignore khaina nangnai, jate chini khunju bor tongnai, bor tamo sa abo khaina nangnai. Chini bwkha bor tongnai, chini bor tamo phwrwng sa abo uansugwi samung khlaina nangnai. Hai khe chwng chini o sobra bai kebo kasina nangya, tamo 100%, 200% guarantee with party, chwng bwskangni chobao chwng kwplai nangnai, bo chini abo je guarantee kwplai, chwng bwskang swnam manai manai. Abo simi norok tiyar tongdi, tei bisi kok sakla, je norok tumi jodi committee complete wngya, tongkhe norok immediate khalaiwi, chini je adong, chini khorang je observer tongmani yaphardi, chwng bwskango submit khainai. possibility le kono jaga. O groupism khlai se kono profit mangla. Nani side ni profit nai, nani party ni profit nai, nani dol ni profit nai, kebo profit nai. Profit nai hingke chwng jebo thansa khe samung khlaio, jebo chwng thansa khe choba khlaio. Aphuru chini dophani je permanent solution obo chwng swnamwi manai. Tabwi, bwswk ni sito, belai khe khakchangkha tini no aswk, o tei exam tongma jora phano norok tini aswk soijo khlai tini, o tini o program attend khlaima bagwi, haino jotono hambai rwui, Bubagrano songni yaphari, tini o pandani, o president sama o bwswk ni sito, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung, Greater Tipraland jati jati manang thung, hambai.